Oh. Oh, wait. That's really nice. You feel it? Where's your hand? Hier. Was ist das? Oh, I'm feeling something strange. Can you press something? I'm twisting something. Gott, ist das creepy. Wo ist die Tür, nach rechts oder links? Was fühlst du? Fühlst du was? Darf ich da auch mal? Ja, klar. Oh, hola, es súper largo. Bellissima. They're super comfy. Auf jeden Fall sitze ich hier gut drin. I got some leg room. I've got a lot of leg room. So wir seriös. I think it just might be Italian, actually. È una tedesca. Das ist schon Daimler, das kommt von daheim. Fo, peut-être fo. Es Mercedes. Mercedes. Audi! Lamborghini. You think it's small? I think it's spacious. I'm reaching into nothing and my legs are still not touching anything. Yo, we got some room for some hose in the back. Found it. Sportliches Auto, schnelles Auto. Sportscar convertible. Das ist kein Sportwagen. Nee, das ist eine schöne Limousine. Es könnte ein SUV sein, SUV. Das ist ein großes Auto, auf jeden Fall riesig. Es ist kein Mercedes. It's a smart car. It's a smart car! Es ist smart. Nicht glauben! Smart. Smart. Very smart. Very smart. I was really thinking the whole time that it's Yeah. something huge. Felgen, Bombe. That is amazing.